Okay, nyob zoo rau peb txhua txhua tus, Nuam Yaj Nas xub tsis kawm. Kuv has rau peb suav dlawg paub tas kuv muab peb suav dlawg kaw suab lawm ces mej yuav qheb tsis tau lub suab has lug los. Es mej cov kws kuv muab mej tso co-host na, no los mej ho kaw mej lub suab hab rau lub sij hawm kws peb has lug hab, es ib plag txug mej nab thib ces mej mam li qheb los tau. Ok, es ncu ntsoov kaw peb cov suab rau kom nws tsis txhob interrupt tus tuab neeg kws has lug. So lub sij hawm nuav no ces kuv muab tso rua Maiv, Maiv yuav lug coj peb rua thaum kws peb pib nuav na, ok. Es tso lub sij hawm nuav rua Maiv. Ok, nyob zoo rua suav dlawg na. Kuv yog Maiv Vaaj, kuv nyob rua teb chaws Amelikas es kuv zoo sab tog txais txhua leej txhua tug kws mej tseem, thov txim, tsis ncu qaab kaw qhov rooj, kuv tug txiv tsev tseem pheej tham foom ntsoov. Yog zoo sab tog txais txhua leej txhua tug na, es kws mej tseem siv mej lub sij hawm muaj nuj nqes tuaj koom lub Zoom rua mo nuav hab. Mo nuav ces peb muaj Zoom ntawm nuav ces yog peb yeej caw suav quas dlawg txhua leej txhua tug cov kws mej tub lug nyob rua huv Victory with Ash hab cov kws mej tsis tau lug nyob los peb yeej zoo sab tog txais txhua leej txhua tug tuaj na. Es nws zoo sab tog txais rua cov qhua tshab kws mej muaj tus phooj ywg caw mej tuaj koom peb rua mo nuav hab. Es yog tas mej, nuav yog mej thawj thawj zag xwb no los peb xaav koom mej ua sab ntev nrug peb nyob hab. Es ib plag ces xib fwb Tsis Kawm yuav lug qha peb txug peb kev kws lug ua ib tug member los ib tug tsiv nyob rua huv lub tuam txhaab ntawm no hab. Es mej nrug peb nyob kuv taag es sub mej txhaj le paub has tas yog vim le caag peb txhaj le muaj nub no hab peb coob coob tug. Tam sim nuav tes peb twb muaj txug le 110 leej nyob rua huv Zoom nuav lawm na, ok. Es kuv xaav kuas mej tuaj nuav no tes yog tas mej nyob rua tej qhov chaw kws mej qheb tau mej lub koob thaij huj no los mej qheb rua hab es kuas peb txhaj le pum has tas mej no tuaj nrug peb koom hab. Ib qho kws kuv xaav kuas mej qheb mej cov koob thaij huj kuas pum mej hab no mas nyob nyob rua yaav tom ntej nuav es yog has tas peb lub tuam txhaab qheb lawm es muaj ib cov phooj ywg kws tam sim nuav puab tseem tsis tau paub peb lub tuam txhaab no los kuas thaum twg puab xaav lug paub peb lub tuam txhaab no los puab lug ntaus peb lub npe kws ntawm peb Moob paab pawg nuav no ces puab txhaj le yuav pum koj pum kuv kws yog puab ib tug phooj ywg ces sub puab txhaj le paub ntshav peb suav quas dlawg. Es yog tas puab ho xaav lug nyob rua huv peb lub tuam txhaab no los puab txhaj paub peb suav quas dlawg, puab txhaj le ntshav tau peb hab no na, ok. Ces qhov kws peb tuaj nuav peb yuav tau qheb koob thaij huj tes yog le ntawd. Ho yog tas mej ho nyob rua tej qhov chaw kws mej ua hauj lwm es mej ho tsis zoo qheb koob thaij huj no los tsis ua le caag hab. Es ntawm nuav moog ces yog mej leej twg ho tuaj es mej tsis tau sau mej lub npe no los kuv xaav kuas mej sau mej lub npe, mej lub xeem hab sau mej lub teb chaws rua hab kuas sub peb txhaj le paub has tas mej nyob lub teb chaws twg tuaj hab es kuas sub peb txhaj le paub hab. Es ntxiv nuav rua tod ces yuav muab lub sij hawm nuav tso rua nam xib fwb Tsis Kawm nwg lug thaam ib nyuas plag es muaj dlaab tsi kuv mam rov qaab lug has dlua. Ces nam xib fwb Tsis Kawm muab tso rua koj. Ok, thank you. Thank you rua lub sij hawm hab. Kws zoo le kuv tsis pum kab tuaj ces Xauv Zeb, koj paab kuv qheb qhov rooj yom. Koj paab kuv qheb qhov rooj cov tuab neeg. Es hnub no ces peb tso txhua txhua tug tuab neeg lug le na, ok. Es txawm tug muaj npe hab tsis muaj npe los peb tso lug tub si le, rua qhov kuv ntseeg ntawd peb muaj ib co qhua tuaj hab ces peb yeej tso txhua txhua tug lug le, so all is welcome. Kuv tsis muaj xuv xwm chat lab ntsi kws hnub no kuv yuav coj lug qha rua peb, tab sis mas kuv xaav muaj ib lub ntsab lug rua peb thaam txug be mindful. Peb lug lug be mindful no ces kuv tsis paub xyov lug Moob yuav txhais le caag lauj, tab sis mas kuv mam le try to txhais le kws kuv txhais tau na, ok, kuas nwg ua rua peb suav dlawg nkaag sab hab. Kuv tsis txhais ib lu lug ib lu lug, kuv txhais, kuv muab summarize kag ces kuv ca le txhais tau, kuv tau qhov concept xwb na. Ok, so being mindful no nwg txhais tau le caag na? Nyob rua huv peb tus kheej, peb lub neej lossis peb kev ua lag ua luam, peb kev ua ib tug coj, peb kev kawm ntaub kawm ntawv, peb kev coj peb lub neej ntawm peb tsev tuab neeg yom, be mindful, peb yog tus tuab neeg zoo le caag. So be mindful no ces ntawm kuv tus kheej no ces nws txhais tas koj yuav tsum pay attention, pay full attention, tsis txhob, yuav tsum noog zoo zoo na. Leej twg has dlaab tsi rau koj los koj yuav tau noog zoo zoo. Ua ntej koj make ib qho judgmental, you know, reaction, tej thaum kws koj noog taag ces koj yuav tsum tau dissect, yuav tsum tau digest puab cov lug lossis muab puab cov lug coj lug dissect na, puab cov lug coj lug xaav lug soj ntsuam tej, kom yug nkaag sab puab cov lug, kom yug to taub. Yog tas koj tuaj rua ib qho meeting, tuaj rua ib qho, ua le kws tam sim no peb muaj lub opportunity Zoom tam sim no, ces yog peb lug thaam txug peb lub lag luam, tshab rua cov kws tsis tau paub, cov kws nyam qhuav nov thawj zag xwb, ces peb yuav lug thaam txug tas peb lub lag luam, peb yuav ua dlaab tsi dlaab tsi, yuav muaj dlaab tsi tam sim no, tam sim no peb nyob rua qhov twg, kom peb txhua leej txhua tug kws tuaj huv nuav yuav tsum be mindful, yuav tsum noog zoo zoo, yuav tsum noog kuv taag, yuav tsum qheb yug lub sab lub ntsws, yug lub txuj kev xaav. Nyob rua lub sij hawm nuav koj txawm muaj kev nyuaj sab, kev nyuaj sab ntxhuv sab lwm yaam los muab cov tso tseg es qheb koj lub sab, koj qhov feelings, koj lub, you know, txhua yaam txhua tsaav nyob huv koj tug kheej lug noog seb tam sim nuav koj yuav kawm txug dlaab tsi, koj yuav khaws tau dlaab tsi na. Es kom peb qheb peb lub sab lub ntsws coj lug noog zoo zoo, hab kom peb be conscious about it, kom peb be alert, kom peb tsis txhob tsaug zug, kom peb noog zoo zoo, okay? So nws muaj ib co key aspects kws kuv xav muab coj lug share rua peb has txug mindfulness lossis being mindful. Kuv xav tas ib qhov ces present focus, qhov present focus ces le kws tam sim nuav, lub sij hawm tam sim nuav, seb koj xaav dlaab tsi, koj xaav le caag, koj txuj kev soj ntsuam, koj txuj kev focus neb yog rua dlaab tsi, koj txhawj txug pig kig ua lossis koj txhawj txug yaav taag lug twb ua dlhau lawm los le caag, tsis nws xwb tog nws xwb twb happen taag lawm tej no la, es koj nyuaj sab lauj, koj tam sim no ces koj tsuas focus rua lub sij hawm tam sim no xwb, txhob xaav txug yaav taag lug, txhob xaav txug yaav kws peg suab yuav tshwm sim. Peb yuav tsum txhawj rua nub nua ua ntej mam le mus txhawj txug pig kig no na, okay? Tsis taag le ntawd xwb, qhov thib ob tuaj ces peb qhov awareness, okay? Qhov awareness ces peb qhov kev xaav, peb qhov emotions, peb qhov physical sensations, peb, you know, tej yaam kws ua rua peb xaav na, ua rua peb xaav, peb experience na yom. Okay, ces tej yaam zoo le nuav los nws yog ib qho nws yog ib qho key aspect nyob rau hauv peb tus kheej, okay, nyob rau, nws relate rau qhov mindfulness. Non-judgment, non-judgment ces peb noog los txawm zoo hab phem los peb tsis txhob thuam, peb tsis txhob ywg, peb tsis txhob ncauj ntau ntau, peb tsis txhob muab nws label tis npe le ub le no le ub le no na yom. Peb cov Hmoob mas tej thaum peb noog taag mas nws txawm has zoo npaum le caag los peb yeej muaj ib qho bad label le na. Peb yeej muab nws label tsis zoo le, peb yeej muab has yaam tsis zoo xwb, peb tsis has yaam kws txhawb nws lub zug no na. So tej lub tswv yim kws zoo es peb moog noog taag los zoo le kws peb yeej tsis txhawb, peb yeej tsis qhuas le, peb tsuas judge tus tuab neeg hov, peb tsuas judge qhov kws nws lub tswv yim xwb, tab sis mas peb tsis txhawb na yom. So kuv xaav kom peb txij lub no moog ces peb yuav tsum txhawb nws, es txawm yog nws ua tsis tau zoo los peb yuav tsum txhawb nws kom nws yuav tsum ua tau zoo dlua. Yog nws twb ua tau zoo lawm los peb yuav tsum qhuas nws no na. Qhov no yog ib qho kws ua rau nws kaaj sab hab, nws zoo sab hab, nws txhaj le be viral, nws txhaj le muaj zug, nws txhaj le ua dlaab tsi los ua muaj ceem muaj zug, nws txhaj ua tau zoo. Okay, intentional, intentional no ces peb yuav tsum pay attention tag tag, peb tsis txhob yog ua txuj xwb, peb yuav tsum ua tag tag lug ntawm peb lub sab lub ntsws tuaj, es peb yuav tsum noog zoo zoo, hab peb yuav tsum ua qhov yog yog, peb yuav tsum ua dlaab tsi los kom ua lug ntawm txuj kev kws txaus sab hlo ua, intentional, txaus sab hlo ua, zoo sab quas hlo ua. Okay, and then calmness too, yog calmness no ces nws txhais tas koj lub sab yuav tsum tug, koj yuav tsum observe koj tus kheej, koj qhov stress, es kom tsis txhob muaj tej yaam ua rau koj lub sab npau tawg ceev lauj, tej hov yuav coj koj moog yuam kev na. So we have to calm ourselves down. Peb noog dlaab tsi los noog zoo, ua sab tug tug, yog coj tug tug le nuav ces txawm yog koj yuav moog noog los thaam ib yaam dlaab tsi, koj yuav moog noog los has ib yaam lub tswv yim dlaab tsi, lossis koj muaj txuj kev nkaag sab yuam kev le caag no los koj txhob rawm ua sab kub kub no no, koj yuav tsum calm yourself down. Yog koj calm koj tus self down no ces koj muab koj qhov stress level txu na, ces ua rau koj tsis chim chim kub kub npau npau rau cov lug kws puab yuav has no na. Okay, tej zag koj tub tsis to taub puab has, tej zag koj to taub los koj tub tsis agree, koj tub tsis nyam le kws puab has, tab sis mas koj calm koj tus kheej down es koj txhob ua sab kub kub no ces qhov kev npau tawg yuav tsis muaj no na, ces yuav ua tau rau yug, yug yog ib tug tuab neeg kws coj tug hab, yug yog ib tug tuab neeg kws ua tau zoo hab, yug yog ib tug tuab neeg kws txu hwj chim. Okay, because you know how to calm yourself down. Koj calm koj self down ces koj muab koj cov stress level, you know, pressure go down, es kom tsis txhob rise, tsis txhob nce tuaj na, es sub koj txhaj le yuav tswj tau koj tus kheej. Okay. Now, what about tej yaam kws ua rau peb has tas peb, tej yaam example na yom, tej yaam example of being mindful ne yog dlaab tsi na yom? Peb yuav ua le caag, peb qhov kws peb ua ib tug tuab neeg kws being mindful yog zoo le caag? Muaj tej txha tuab neeg ces yog thaum kws nws yog ib tug tuab neeg kws nws being mindful no ces they like to eat a lot. Puab nyam noj khoom, okay, puab nyam noj khoom, hab thaum kws puab noj khoom noj ncauj tej hov no ces it's a good sign too, you know. Nws yog ib qho zoo. Tej thaum muaj tej tug tuab neeg ces tej lub sij hawm kws nws very focused and nws being mindful ces nws tsis xav noj dab tsi, nws tsis xav noj dab tsi, nws lub hlwb mas noog ntsoov puab has xwb. Tab sis mas muaj tej tug tuab neeg ces Yog tas nws noog los nws lub hlwb pheej xaav ub xaav no zoo li kws nws control tsis tau tus kheej no ces nws rather noj ncauj no na, noj ncauj. Es sub nws txhaj li tsis xaav ub xaav no, nws txhaj li noj ncauj no na. Hab tej tug tuab neeg ces nws, thaum kws nws be mindful no ces you wanna take a walk, yog peb tau moog kev, peb tau taug kev moog, moog taug kev ib plag ces ua rua yug release yug cov tension ces yug rov qaab observe tau your surroundings, you know, txhua yaam kws yug nyob hov, txhua tug tuab neeg kws nyob hov, paab nam tuab neeg kws nyob ntsug yug hov, maybe moog sawv ncig moog ncig lug tub plag mas rov qaab lug nyob puas tsawg. Qhov nuav yog ib qho kws paab tau rua peb hab nuav. Okay, and then interacting too. Thaum kws koj being mindful no ces koj ntsug puab sib txuas lug na, interact to one another and sib txuas lug hab noog. Tsis txhob ua tug kws yug has ntau xwb tab sis mas ua tug kws listen. Yog tas koj txawj noog na no ces koj txawj noog puab cov lug no ces tsis ua rua koj chim, tsis ua rua koj npau tawg, tsis ua rua koj nyuaj sab txug puab cov lug kws puab has na. Okay, tab sis mas yog koj tsis txawj noog puab cov lug no ces koj muab puab cov lug txhais tau yuam kev no ces qhov nuav yog qhov kws yuav ua rua koj muaj kev chim sab, nyaav sab, ntxhuv sab, nyuaj sab rua cov lug kws puab has es koj hnov no na. Okay, ces koj yuav teb cov lug kws tsis zoo rua puab hab nuav. So yog tas koj yog ib tug listener, koj yog ib tug kws txawj noog no ces koj noog nws cov lug ces yog cov lug has tuab cov ntsab lug zoo zoo xwb ces koj khaws cov ntsab lug zoo zoo hov, ces qhov yog qhov kws yuav paab tau koj no na. Yog tas koj tsis txawj noog nws cov lug no ces koj ca muab nws cov lug txhais ua yuam kev ces koj tig rov qaab lug attack nws no na. Okay, so being mindful is to open koj lub paaj hlwb, koj lub txuj kev xaav es kom koj txhob xaav tau yuam kev, koj xaav qhov positive. Okay, and then qhov kawg yog stress na. Okay, stress. Stress yog ib qho kws ua rua koj, yog koj tsis yog ib tug tuab neeg kws being mindful no ces koj muaj stress ces koj tsis paub release koj cov tension ntawm koj lub nrog qaum, hauv sab, koj txuj kev ua paa tej na ces koj yuav relax tsis tau koj tus kheej os. Ces thaum ntawd ces koj muaj anxiety tuaj lawm, koj muaj anxiety tuaj ces koj muaj kev, koj muaj depression tuaj nrog os. Yog tas koj tsis paub calm koj li stress down na. Okay, so thaum twg peb tuaj noog tej yaam kws zoo li kws peb yuav, you know, lug qha txug peb lub tuam txhaab na, ces nws muaj ntau ntau yaam, muaj ntau ntau yaam information na rua koj to grasp, to khaws ca noog, noog na yom. Ces yog tas koj khaws tsis tau ib yaam dlaab tsi li es koj muab taag nrho cov lug kws koj yuav nov hov lossis cov kws lug kws koj nov taag hov coj lug ua ib qho weight, ib lub weight, ib lub dab tsi nyav nyaav rua koj na, es koj nqaa tsis taug na ces qhov hov yog qhov kws ua rua koj cov tension nws txhaj li ua rua koj ib ce nruj nruj, ua rua koj hard to breathe, yog ua paa tsis taug hab ua rua koj mob ib ce nruj nruj ib ce na. Okay, so peb yuav tsum tau learn how to muab cov tension ntawd release tawm hab. Okay, es qhov kws peb release peb cov stress yog li cas? Peb yuav tsum be mindful, qheb peb lub sab lub ntsws, qheb kom peb tsis txhob, you know, ua tau ib tug tuab neeg kws xaav yuam kev rua luas cov lug, muab luas cov lug ntaus nqe yuam kev no na. Okay, so ib, you know, ob peb yaam kws peb yuav tau, peb muaj examples rua mindful to ua exercise ces we pay attention, you know, pay attention zoo dlua hab live in the moment. Peb nyob rua lub sij hawm nuav xwb, peb tsis txhob nyob rua lub sij hawm yaav taag lug, peb tsis txhob nyob rua lub sij hawm peg suab, peb nyob rua lub sij hawm tam sim nuav mas peb txhaj li yuav carry on tau peb qhov exercise kws peb naj nub ua tam sim nuav no na. Okay, hab peb yuav tsum tau accept peb tug kheej, yog yuav tsum tau txais koj tug kheej li kws koj yog koj tug kheej na. Es no txawm yog tas xib fwb yuav has tas no mej yuav tau ua li nuav no los accept koj tug kheej li kws koj yog na, es tsi txhob muab koj hloov kag lug tso rua qhov chaw kws xib fwb tas kuv koj ua overnight xwb na. Nwg tsi happen overnight na, nwg yuav siv sij hawm na, yog siv sij hawm lug coj peb, lug hloov peb, ok. Tab sis mas yog tas peb noog zoo zoo ces peb hloov tau peb tug kheej gradually zoo na. Yog tas peb tsi noog ces peb kawm dlaab tsi los peb yuav hloov tsi tau peb tug kheej rua qhov peb tsi to taub lub ntsab lug. Ces peb pheej has tas, sov xib fwb has dlaab tsi, sov nam xib fwb puab has dlaab tsi li peb tsi to taub no ces peb tsi muab coj lug xaav, soj ntsuam rua peb lub neej no ces peb tsi paub hloov peb tug kheej no na, ok. So at the same time ces peb exercise to focus on peb qhov stress release, peb qhov stress lug focus rua peb qhov breathing, es peb txhaj le yuav handle tau tej lug kws peb yuav nov tshab tshab, tej yaam lug tshab tshab kws peb yuav nov, ces peb lug exercise tej yaam zoo le nuav nws yuav paab tau rua peb tug kheej hab. Kuv xaav has tas no peb qhov kws luj tshaaj plawg ces peb pay attention, ok, es peb noog tej yaam kws tshab tshab no ces peb pay attention, peb noog zoo zoo seb lub ntsab lug has le caag, hab ua ntej kws peb yuav hais ib lu lug tsi zoo txug peb lub tuam txhab, hais lu lug tsi zoo txug tug presenter lossis cov information na, ces kuv peb txhob tsawm muab coj lug ua ib qho judgmental experience rua peb, tab sis peb muab coj lug noog, coj lug soj ntsuam dissect kuv zoo zoo es peb mam le lug nkaag sab to taub has tas ok, lub hom phaj yog le nuav, lub ntsab lug yog le nuav no na, ok. So kuv muab peb lu lug le nuav coj lug has rua peb txug being mindful, es kuv peb tuaj mov nuav no ces peb noog seb xib fwb yuav muaj dlaab tsi lug qha rua peb txug peb lub tuam txhab, es please be mindful, ok. Yog peb be mindful, peb qheb peb lub sab lub ntsws ces peb yeej nkaag sab to taub cov lug kws xib fwb has na, ok. Es tso lub sij hawm nuav rov qaab rua tug coj. Ok, ua nam xib fwb tsaug kws nam xib fwb tseem lug muab ib lub ntsab lug coj lug qha rua peb hab. Es no kuv ntseeg tau has tas mej suav quas dlawg yeej to taub lub ntsab lug kws nam xib fwb has ntawm nuav lawm. Es ntxiv nuav rua tod ces peb muab, ok, ntxiv nuav rua tod ces kuv yuav lug tshaaj tawm me ntsis ntxiv ua ntej kws muab lub sij hawm tso rua xib fwb lug, xib fwb lug qha txug lub tuam txhab nuav rua peb. Cov lug kws kuv yuav tshaaj tawm nuav no ces nub nuav yog lub 1 hlis vas thib 16 kws yog nub vas xuv ntawm peb teb chaws Amelikas nuav ces peb txhua txhua lub vas xuv ces peb yeej muaj lub Zoom le nuav ces peb yeej caw rua peb cov kws twb lug nyob rua Victory with Ash nuav hab. Mej muaj phooj ywg kws tsi tau lug nyob rua nuav es yog cov phooj ywg kws tsi tau paub txug peb lub tuam txhab nuav le no los mej caw puab tuaj rua txhua lub vas xuv kws yog nyob peb teb chaws kws peb muaj ntawm nuav, es kuv puab tuaj es puab txhaj le nov hab txhaj le paub txug has tas peb lub tuam txhab nuav yog dlaab tsi hab. Ces dhau le ntawd no ces txhua txhua nub vas caas na, txhua txhua nub vas caas thaum 7 teev tsaus ntuj no ces nuav yog rua peb cov kws twb lug nyob rua huv Victory with Ash no lawm na. Ces peb yuav muaj kev kawm hab yog leej twg ho tshuav tej yaam dlaab tsi kws ho ua tsi tau, ho tsi tau paub no los peb yuav qha rua mo ntawd. Ces Le kws vas thib 19 tom ntej no kws yog lub vas cas yuav lug tom ntej no hab, vas thib 26 los peb yeej muaj tuab yaam hab no na. Ces puab cov lug tshaaj tawm tes yog le nuav rua peb suav dlawg xwb es ntxiv nuav rua tod ces muab lub sij hawm rua xib fwb lug has ntxiv. Ok, ua tsaug ntau Maiv, nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ua tsaug ntau na kws mej tuaj koom peb hab. Kuv yuav tso qhov slide ntej kuv thaam dlaab tsi los peb kawm ua ke na. Ok, nyob zoo ib tsoom phooj ywg, kuv ua tsaug kws mej tuaj hab. Tshwj xeeb peb cov kws qhua kws mej tsis tau, tej mej nyuam qhuav hnov yog thawj zag kws mej tuaj hab. Ua tsaug kws mej tuaj zoo sab kawg nkaus li. Kuv npe hu ua Tswv Kawm Yaj, kuv kuj ua ib tug xib fwb yaav dlhau lug tab sis kuj su lawm. Kuv nyob rua teb chaws Amelikas xeev Wisconsin. Zoo sab tog txais mej txhua leej txhua tug, tshwj xeeb cov kws mej ho tuaj thawj zag lossis mej ho tub hnov txug peb zaaj hov ntawm nuav lawm los kuj mej xav paub ntxiv. Ua tsaug kws mej tuaj koom peb hab yom. Naj nub no yom, tej yaam kws peb xaav hnov xaav noog tshaj plawg yog peb noog nyob rua YouTube yom, noog tej nyuag lug ntsuag lossis tas neej neeg tej hov ntawd mas tuab neeg nyaam noog kawg nkaus lawm. Ib txha kuj nyaam noog cov tuab neeg sib tshe sib cav. Kuv le ces ib qho kuv kuj nyaam noog, kuj nyaam noog xuv xwm nyob nplaj teb hab xuv xwm nyob teb chaws Amelikas hab yom. Nub no kuv kuj xaav tas kuv muaj ib zaaj kws tej mej yuav nyaam noog hab lossis tej mej kuj tsis nyaam noog tab sis mas thaum kuv yog mas lossis tam sim no lawv tsis nyaam noog yom. Dlua le kws npau suav, dlua le kws dab tsi, neej neeg peb muab hais yom. Tab sis npau suav kuj ib yaam kws tej zag peb nyaam noog hab, tab sis ntau zag peb kuj zoo le kws tsis tseem ceeb rua peb suav dlawg. Tab sis kuv xaav muab npau suav coj lug tham rua peb suav dlawg yom ib tsoom phooj ywg. Has tas npau suav no kuj yam zoo hab vim rua qhov tas npau suav no ib lub hwj chim ib lub hwj huab lossis ib txuj kev kws zoo heev, rua qhov tias ib txuj kev kws nws yuav hloov tau peb lub neej yom. Yog li ntawd kuv tham txug npau suav rua peb suav dlawg. Npau suav yog dlaab tsi tsoom phooj ywg? Npau suav mas yog txuj kev kws peb pw tsaug zug lawm kws peb ua npau suav. Peb ua npau suav mas peb yeej pum yeej paub yeej zoo le yog tag tag li na tsoom phooj ywg na. Tab sis yog npau suav peb tsim lug nws tsis yog tseeb yom. Tej thaum mas kws peb ua npau suav tag peb xav tas yog tseeb nws kuj tsis yog. Thaum peb ntshai txhawj txhawj lawm nws kuj tsis yog, peb zoo sab kawg nkaus lawm. Thaum kws zoo zoo, zaaj npau suav zoo zoo mas peb kuj khaub xwm tas cas tsis ua ntev zog no yom. Npau suav ces ntawd yog npau suav sij hawm kws peb tsaug zug es peb ua ib zaaj dlaab quas tsi tab sis zaaj ntawd nws tsis yog tseeb, tsis yog peb lub hlwb hau no ua hauj lwm xwb, nws tsis yog zaaj kws tseeb tab sis yog zaaj kws npau suav xwb no mas yom. Ces thaum peb ua npau suav mas yeej cuag le tag tag le, peb yeej pum yeej hnov, yeej txhawj yeej ntshai le no yom. Ces npau suav ces nws zoo li hov ntawd xwb, tab sis thaum peb tsim lug lawm nws kuj tsis muaj dlaab tsi hab no yom. Npau suav kuj muaj ntau hom, ib hom npau suav ces kuj yog le kws koj yeej pw ces tej yuav tsum tau npau suav xwb, yog koj tsis ua npau suav le lawm mas kuj ntshai hab yom. Yog pw lawm yuav tsum tau npau suav hab, rua qhov tas yog yus lub hlwb hau tseem dlhau hauj lwm, kws khu yus lub hlwb hau, khu yus txuj kev xaav lossis tej hov ntawd kom meej kom zoo xwb. Ces no yog ib yaam npau suav kws txhua txhua tug yuav tsum tau ua. Dlua le ib yaam npau suav mas tej yog kuj yog npau suav kws tas koj ua taag ua dlua yom, lossis koj ua taag ua dlua yog ib qho tas recurring, ua taag ua dlua. Tej thaum peb kuj ntshai tas koj zaaj npau suav no ua taag ua dlua kuj ntshai hab. Tej zaaj tej zaaj npau suav kuj yog koj tub ua npau suav lawm koj yeej paub tas yog npau suav lawm, ces koj yeej paub tas zaaj ntawd yeej yog npau suav lawm ces koj tsis ntshai ua luaj twg, tab sis koj kuj txhawj tas tsaam ntsis rov qaab ua npau suav dlua. Dlua hab ntawd ces kuj muaj tej zaaj npau suav kws ua txhawj yus ntshai hab, txhawj yus ntshai. Thaum koj tsim lug mas ceeb tag le txhawj hab ntshai heev le hab. Tej yog mej le, mej kuj yuav ua hab kuv los yeej ua hab, tej thaum tej zaaj npau suav kuj ntshai kawg nkaus le, txaus ntshai heev le hab. Ces tej no yog npau suav xwb ib tsoom phooj ywg, tab sis koj muab has lug no ces npau suav no tub tshaj hov ntawd lossis dlaav tshaj hov ntawm qhov kuv has no ces npau suav no kuj yog ib txuj kev ca sab, yog ib lub hom phaj lossis yog ib txuj kev ntshaw. Npau suav yog ib txuj kev ntshaw, ib txuj kev ca sab lossis ib txuj lub hom phaj hab no mas yog. Muab piv tau tas li hais ib txuj kev ntshaw kws has no no tas yog, kuv txuj kev ntshaw los kuv zaaj npau suav yog kuv xaav ua ib tug kws khu mob. Kuv txuj kev npau suav yog, koj txuj kev npau suav ntawm koj lub neej yog li cas, kuv xaav kuv ib hnub twg kuv ua tau ib tug kws khu mob no ces no kuj yog ib txuj kev npau suav hab tsoom phooj ywg. Ces npau suav ces yeej muaj tseeb li tsoom phooj ywg, yeej dlhau los muaj tseeb no los mas yog, npau suav yeej yog tseeb hab tsis tas ntawd kuj yuav, npau suav mas yeej yog tseeb hab tsis tas ntawd muaj peev xwm kws ho yuav dlhau los muaj tseeb hab tas tas no yog. Ces ib lug lug kuv xaav coj peb kawm lossis peb xaav lub no, kev npau suav no mas dlua li kws nws dlhau los muaj tseeb li nws yog ib lub na fwj chim lossis ib lub na, lawv hais ib lub na fwv fuaj, ib lub na peev xwm kws muaj cuab kav hloov tau peb lub neej yom, hloov tau yug lub neej, hloov tau yug tsev tuab neeg, hab tseem yuav hloov lub zej lub zog hab tseem hloov lub nplaj teb hab yom. Yog has tas koj txuj kev npau suav no nws muaj lub peev xwm no lub fwj chim kws yuav hloov tau koj lub neej lossis lub cuab lub yig mus rau tej lub chaw tuaj yam nkaus hab no yom. Ces qhov no qhov npau suav kuv xaav kom peb nkaag sab lub no yom. Ces mej pum daim dlub no yom, npau suav. Peb cov kws moog tshawj los mas qhov no yog muab coj lug pav ua ib qho kev kawm rua peb xwb yom. Npau suav muaj ib tug txiv neej, ib tug tub hu ua Yauxej, mas nwg ua ob zaaj npau suav, mas zaaj ib mas nwg muaj le kws 12 leeg kwv tij ne yom, ces nwg hab 12 leeg kwv tij, mas muaj 11 leeg kwv tij, nwg yog tug yau lossis nwg tug yau thib ob. Nwg ua ob zaaj npau suav mas zaaj thib ib mas nwg has tas puab mus hlais nplej ces puab khi puab cov nplej kws puab muab hlais tau tej, lawv has tej teg nplej ces puab muab coj los mus tso ua ke. Ces nwg cov tij laug 11 leeg ntawd puab cov teg nplej txawm cia li, nwg teg nplej cia li sawv, ces nwg cov tij laug cov teg nplej cia li lug khau hau hawm nwg teg nplej no los yom. Nwg pav rua nwg cov tij laug ces nwg cov tij laug tas, koj xav tas koj yuav ua peb tug nom lossis peb tug vaj ntxwv los no yom. Nwg tseem ua dlua ib zaaj npau suav hab, zaaj npau suav ntawd mas has tas muaj 11 lub nub qub hab, lub nub hab lub hli, lub nub hab lub hli. Nwg muab zaaj no pav rua nwg txiv hab puab pav rua nwg cov tij laug mas puab puav leej xav tsis thoob tsis tas li, puab ua rua puab tsis nyiam nwg hab puab ntxub nwg yom. Ces lub nub hab lub hli mas txhais tau tas nam hab txiv, 11 lub nub qub yog nwg 11 leeg kwv tij yom. Thaum nwg pav zaaj npau suav no tag rua puab mas nwg cov tij laug no yom puab ces ntxub nwg, tsis nyiam nwg, tsis tas li ntawd puab tseem yuav muab nwg tua hab los yog no mas yom. Tab sis zaaj npau suav ntawd ib hnub tom ntej los tsis ntev tom ntej, 20 tawm xyoo tej ces zaaj npau suav ntawd kuj dlhau lug mus tseeb lawm hab. Ces nwg cov tij laug hab nwg nam nwg txiv tau tuaj pe hawm nwg tau yam nkaus lawm hab lawm. Xws li zaaj lug no yog zaaj lug nyob rua Vaaj Lug Kub yom. Ces nwg kuj dlhau mus ib tug huab tais nyob rua teb chaws Iziv ces nwg cov tij laug kuj tuaj cuag nwg, nwg nam nwg txiv puab lug ntsug nwg nyob, ces nwg dlhau ua puab tug huab tais yom. Puas yog zaaj npau suav no mas li has yog ib zaaj kws coj lug kev kawm rua peb nub no xwb yom tsoom phooj ywg. Tab sis qhov tseeb tag ces npau suav no yeej muaj fwj chim tag hab tsoom phooj ywg. Dream is power, npau suav no yog power, yog yeej muaj fwj chim. Ces kuv pav dlua ib zaaj npau suav hab yom, kuv muaj peb zaaj npau suav dlawg. Tag ces kuv yuav muaj le kws peb zaaj lawm ces zaaj no zaaj thib ob. Nej paub tas dlaim dluab no yom, dlaim dluab yog Martin Luther King Jr. yog ib tug xib fwb tsis tas ntawd yog ib tug thawj coj ntawm cov dlub kws nyob teb chaws Amelikas no xyoo 1962 ntawd lawm yom. Nwg kuj muaj ib zaaj npau suav, zaaj npau suav nwg coj lug pav rua huv nplaj teb rua lub sij hawm kws 1963 thaum lub 8 hli thib 28 no yom. Nwg coj lug pav rua lub teb chaws Amelikas no nwg zaaj npau suav yom. Nwg zaaj npau suav mas ntau ntau lossis kuv muab has qhov kws tseem ceeb xwb. Nwg has tas, txawm has tas nyob rua lub sij hawm kws peb ntsib ntau yaam kev nyuaj sab no yom, ntau yaam kev txhawj kev ntxhuv nyob rua naj nub nua hab pig kig, txawm li hab ntawd los kuv muaj ib zaaj npau suav. Zaaj npau suav no mas yog cob cog nyob rua huv cov pej xeem nyob teb chaws Amelikas zaj npau suav. Zaj npau suav kuv ua no yog tas muaj ib hnub lub teb chaws no lossis cov tuab neeg, haiv tuab neeg no yuav sawv hab puab yuav ua puab lub neej raws li kws txuj kev cai kws tsim nyob rua lub teb chaws no tag tag li. Hab cov kev cai no los txuj kev cai no yog qhov tseeb, hab yuav pov thawj tas txhua tug tuab neeg, tsi hais nqaj tawv dlaab tsi los xaiv, hom nqaj tawv dlaab tsi, hlub dlawb ib yaam yog tuab neeg dlaab tsi los suav dlawg puas muaj vaaj fuam sib txwv sib luag. Nwg yog nwg txuj kev npau suav. Nwg tas kuv muaj ib zaj npau suav tas ib hnub nyob rua tej pov roob kws yog aav lab, cov tub hab ntawm cov qhev kws yaav dlhau lug, hab cov tub hab ntawm cov tswv ntawm cov qhev, puab yuav nyob ua ke, hab yuav ua kwv ua tij ua ke. Nwg zaj npau suav. Koj tas kuv muaj ib zaj npau suav tas lub xeev Mississippi hab ntawd kws tam sim no tseem muaj kev kub ntxhuv hab muaj kev tsis ncaj tsis nceeg hab tsim txom cov dlub, yuav hloov, lub xeev no yuav hloov lug mus ib lub paag dlej ntshab si kws yog lub paag dlej rua txuj kev ywj pheej hab txuj kev ncaj nceeg. Kuv muaj ib zaj npau suav lossis kuv ua ib zaj npau suav tas muaj ib hnub twg yog kuv plaub tug me nyuam no yog kws nyob rua lub teb chaws ntawm no, puab yuav saib, puab yuav txav txim rua kuv cov me nyuam tsis yog hov ntawm puab dlaim nqaj dlaim tawv, tab sis yog ntawm puab txuj kev txawj kev ntse, lossis puab tug cooj pwm kws puab coj hov ntawd. Es tsis yog puab dlaim nqaj tawv yuav txav txim sab rua puab lossis yuav txav txim rua puab, lawv le puab dlaim cev nqaj dlaim tawv xim, tab sis lawv puab txuj kev txawj hab puab tug cooj pwm no yog. Mas no mej pum tas teb chaws Amelikas no mas puab muaj cov hu ICE no mas kuj tsim kev kub ntxhuv kawg nkaus le. Puag ta peb hnov tham rua lub xeev Minnesota peb cov Moob coob leej nyob rua peg puab kuj muaj kev txhawj kev ntshai kawg nkaus le. Ces nwg kuj has tas, Martin Luther kuj tas, kuv muaj zaj npau suav no yog hnub no, hnub no kuv muaj ib zaj npau suav hnub no, yog zaj npau suav no. Tab sis peb muab nwg zaj npau suav coj lug saib no yom, nwg zaj npau suav no luj heev le lossis muaj hwj chim heev le, nwg luj tshaj le nwg tus kheej rua qhov tas nwg tsis yog xaav rua nwg tus kheej xwb, nwg xaav rua lub xeev, nwg xaav rua nwg tej me tub me nyuam, nwg xaav rua lub teb lub chaw, nwg zaj npau suav no has txug lub teb chaws Amelikas no tag nrho. Ces zaj npau suav le nwg muaj lub peev xwm lub hwj chim kws hloov tug yam no Martin Luther King Jr. no nwg lub neej moog taag le. Nwg tsis yog hloov nwg xwb, hloov nwg cov me tub me nyuam, nwg tej xeeb ntxwv yaav tom qaab hab rua peb suav dlawg no hab rua lub teb lub chaw kws yog teb chaws Amelikas no tag nrho. Zaj npau suav no hloov tau peb. Ces muaj ntau yam naj nub no yog nyob teb chaws Amelikas luas kuj muaj tej chaw kws luas tsim ua kev ncu txug nwg los moog rua puab tej pes thuam kws yog tooj ntawd ncu txug nwg, tej kev kuj tis nwg lub npe, tej tsev kawm ntaub kawm ntawv, tej qhov chaw kawm ntaub kawm ntawv los kuj tis ua nwg lub npe hab. Teb chaws lwm lub teb chaws los kuj tsaa muaj tug pes thuam ncu txug nwg txuj kev kws nwg coj kws txuj kev zoo hab yog peb. Tab sis peb txhad tsis tau paub tab sis hnub Monday kws yog a thiv kws lug no xwb, pig kig quas ntsaus xwb na yom. Hnub Monday tom ntej no yog hnub kws teb chaws Amelikas no puab hnub kws puab ncu txug nwg, nwg hnub yug, hab puab ncu txug nwg tej koob tej moov lossis nwg zaaj keeb kwm thoob plaws nplaj teb lossis thoob plaws teb chaws Amelikas no. Ces hnub ntawd ces nom tswv puab tsis hauj lwm, cov me nyuam los tsis moog kawm ntawv no na yom. Ces hnub Monday kws lug no xwb kws thib 19 xwb, yog hnub kws qha txug nwg lub keeb kwm hab kev ncu txug nwg no yom. Ces ntawd ib tsoom phooj ywg yom, ntawd yog zaaj npau suav kws zoo hab nwg muaj lub peev xwm kawg nkaus le hab, kws nwg hloov tau tuab neeg lub neej txawm tas lub teb chaws Amelikas lub npaum no los nwg tub hloov tau. Zaaj npau suav thib peb yog kuv pav zaaj npau suav thib peb yom, kuv pav ob zaaj peb zaaj tsuas zaaj no yom. Ces kuj muaj dlua ib zaaj npau suav hab tug ntawm no yog nwg npe hu ua Ash Mufareh. Ash Mufareh, nwg zaaj npau suav. Ces nwg zaaj npau suav no muaj lub npe hu ua Victory v Ash. Zaaj npau suav no yog Victory v Ash kws yog peb lub lag luam kws mej tuaj ntawm no. Ces zaaj npau suav no yog ib zaaj npau suav kws tsis yog nwg le xwb tab sis yog peb Suav qhov dlawg le. Txhua tug kws nkaag lug nyob lug koom nyob rua nuav puav leej yog peb zaaj npau suav. Ces zaaj npau suav nuav yog ib zaaj npau suav kws lug hais zaaj kws muaj fwj chim heev hab na mas yuav hais ib zaaj npau suav kws muaj fwj chim heev, a powerful dream. Yog vim le cas txhaj ib zaaj muaj fwj chim heev? Rua qhov nwg has no tas yog ib zaaj npau suav kws luj yom, luj muaj peev xwm, tsi ntshai, zoo nkauj, hab tsi taag le ib zaaj npau suav kws peb koom lug ua ke xwb no yom. Ces zaaj npau suav no ib zaaj kws zoo heev hab muaj peev xwm heev yom peb yog. Vim rua qhov tas nwg kuj has ntxiv tas zaaj npau suav no yuav lug moog txhawb tuab neeg nplaj teb rua txhua tug ne yom, rua txhua tug tuab neeg tsi has laug hluas no na, hab puas yuav nyam puab lub neej zoo le caag los kaab laj, lug txhawb nqaa puab lub neej, lug hov ntawm txuj kev kawm ntaub kawm ntawv, lossis kev kawm ntaub kawm ntawv los kev kawm txawj kawm ntse, lug moog rua kev txhwm khu yug tug kheej, lug moog rua sab nyaj txag kuas tsi txom nyem, kws yog yuav swv sab technology, tej yaam technology kws zoo zoo kws tsi tau muaj dlua le, kws yog lub tuam txhab no yog lug moog tsim cov technology ntawd lug moog ua kev kws hloov peb lub neej hab yom. Tsi taag le ntawd lub lag luam hov ntawm no mas le has yaam tej yaam kws peb lug moog tsim no mas yuav muab tej yaam kws nyuaj nyuaj no coj lug ua tej yaam kws yooj yooj yim rua suav dlawg siv tau, tug nqe los tsi kim yom. Cov tuab neeg lug moog siv los nws puab yuav nyam le na yom. Ces tej cuab yeej kws peb yuav tsim no yog xaam txug muaj AI technology nyob rua tub si hab na yom. Es cov cuab yeej kws peb yuav tsim no, nws yuav yog tej yaam kws zoo zoo kws tuab neeg nplaj teb lossis txhua leej txhua tug muaj peev xwm kws yuav lug moog siv tau no yom. Dlua hab ntawd ces lub lag luam kws peb ua no ces nws tsim ib lub lag luam kws yog kev yog cai, lub lag luam kws ncaaj nceeg, hab ib lag luam zoo, muaj nuj nqe, tsi muaj kev kws tsi ncaj tsi nceeg nyob rua huv, kws yuav ua rua tuab neeg coob lug nyob tau rua huv hab puab yuav muaj txuj kev kws ca sab tau no yom. Kws yog ib lub lag luam kws tsi ntxeev ntxag tsi dlaag los tsi has tas yuav tsim ib plag ob peb nub xwb ces nws yuav dlua moog yom. Ces yog ib lub lag luam kws tsuaj hab khov kws yog tuab neeg yuav nyam hab yuav lug nyob rua huv no na. Ces zaaj npau suav no yog ib zaaj npau suav kws muaj fwj chim lawm heev kws nws yuav hloov peb lub neej, yuav hloov yug tug kheej, yuav paab tsi yug muaj kev txawj kev ntse rua sab kev laag kev luag, hab yuav paab tsi yug lub neej nyaj txag tej kom yug tsi txhob txhawj hab yuav dlhau lug moog hab yuav paab rua yug dlhau lug moog ua lub neej kws muaj keeb kwm zoo no yom. Ces ca kuv pav me ntsis has txug tas zaaj npau suav no yog le caag tag tag hab rua peb sawv dlawg. Ces zaaj npau suav no na, Victory VR no nws tsi yog lag luam na, tam sim no na ib tsoom phooj ywg, nws tsi yog ib lub lag luam, tab sis nws yog, muab tas yog nws yog ib tug choj kws yuav coj peb moog rua lub lag luam ntawm peb txuj kev npau suav los peb zaaj npau suav no na. Ces nws yog zoo li ib tug choj kws tuam xwb na yom, kws yuav coj peb moog rua lub lag luam xwb no na ib tsoom phooj ywg. Yog vim le caag peb txhad tham txug lag luam no mas, ces hab peb lug koom no los yog txuj kev lag luam peb lug xwb, tab sis mas nws yog tug choj kws yuav coj peb moog rua peb lub lag luam no na. Yog vim le caag txhad tham txug lag luam, vim rua qhov tas peb lub neej yuav hloov los yuav tsum yog kev lag kev luam ib tsoom phooj ywg. Peb ua qhev rua luag, peb ua hauj lwm rua luag xwb yeej tsi muaj ib hnub twg paab tau peb lub neej vam meej lossis tsi muaj kev txob kev txhawj. Yog has txug lag luam no ces lub lag luam no txuj kev npau suav yog kws yuav paab rua peb kom ib hnub twg peb tsi taag yuav sawv ntxuv 8 moos txug 5 moos es moog ua qhev tsaus ntuj rov qaab lug sawv ntxuv moog rov qaab lug kom peb tawm hov ntawm peb qhov ntse ua npij yom. Peb muaj lub peev xwm tsiv tawm tau hov ntawd, peb tsi tsaug luag yuav txib hab khaiv peb lossis peb tsum tau moog xwb mas peb txhad le tau noj tau haus ne. Ces qhov thib ob tuaj moog, yuav coj hab yuav paab tau peb dlim ntawm peb txuj kev txom nyem hab lossis tej nuj tej nqe tsi taag le nws kuj tseem yuav paab rua peb no muaj lub sij hawm ntau, lub sij hawm muaj kev ywj pheej lug rua peb txuj kev peb lub neej hab leej tseem yuav paab tau rua peb no yuav tsim tau ib lub neej kws lawv has zoo nyob rua tom qaab hab na yom. Ces ntawd peb txhad tham txug lag luam xwb ces nws yog tug choj kws yuav coj peb tsiv tawm hov ntawm peb txuj kev kws nab nub khwv los tseem txom nyem, tsi muaj nyaj tsi muaj txaj, tshuav nuj tshuav nqe los tseem tsi muaj sij hawm hab no na. Ces nws yog tug choj kws yuav paab peb moog rua txuj kev npau suav kws ib hnub twg peb yuav tsi ntsib txuj kev txom nyem ntxiv lawm no yom. Txuas li hab ntawd nws kuj yog ib paab ib pawg tuab neeg na. Vitruvius nws kuj yog ib lub zej zog ib paab tuab neeg kws lug koom ua ke, kws yog ib co tuab neeg zoo no na. Cov kws tuab neeg no peb xaav kws yog cov tuab neeg zoo nkaus xwb, hab txuj kev muaj txuj kev ntshaw, txuj kev kws xaav kawm xaav txawj xaav paub xaav hloov lub neej no mas. Ces cov no yog Vitruvius yog cov tuab neeg hov ntawd kws lug txoog ua ke nyob ua ke hov ntawd hab yuav muaj kev kawm kev txwm khu hab yuav hloov lub neej no yom. Tsis tas ntawd tseem yuav ua kom muaj qaab hau hab paab tau tsoom tuab neeg nplaj teb no na yom. Ces Vitruvius yog li ntawd txhad los yog ib txuj kev kws yog paab peb khu peb lub neej, cob qha peb hab txhawb peb kom peb moog tau lub neej li kws peb txuj kev ntshaw hab xaav tau. Ces yog nyob rua Vitruvius no ces koj muaj peev xwm kws lug ua tau ib tug tswv cuab lossis ib tug affiliate nyob rua nuav, hab lug moog nkaag tau rua lub lag luam kws Mister Ash. Txuj kev npau suav kws kuv has puas tab yom, kws peb yuav moog rua no yom, peb tseem yuav moog rua kws yog ib lub AI hab IT company. Tsis tas li ntawd yog tas koj lug nyob rua no, koj muaj peev xwm kws yuav tsim tau koj ib lub lag luam, koj muaj kev txawj kev ntse, qhov kev kawm no yuav paab rua koj tsim tau ib lub lag luam hab yog koj tub muaj lag luam ntxiv lawm no los txuj kev kws lug kawm no yuav paab rua koj hab yog muaj peev xwm hab txawj kws yuav ua rua koj lub lag luam koj tub muaj no los yog muaj txuj kev kws vam meej zoo tshaj qub no yom peb yog. Ces li ntawd txuj kev kaw yog li cas ib tsoom phooj ywg? Kev kaw ces, cov kev kaw ces peb hais meej has tas cov kev kawm no mas tsuas yog pub rua cov tuab neeg kws lug nyob rua huv Vitruvius xwb, hab tsis tas li cov kev kawm no ces yog cov kev kawm kws zoo kawg nkaus li, nws tsis tau muab coj mus qha rua lwm leej lwm tug tab sis yeej npaaj tshwj xeeb rua cov tuab neeg nyob rua huv Vitruvius no tau tuaj kawm tuaj xyum tuaj coj xwb no peb yog. Ces cov ntawd mas tsis ib tej kev kawm ntaub kawm ntawv kws tub siv yav dhau lug coj tuaj qha suab qhov dlawg xwb, tab sis tej yaam kev kawm no yeej yog peb lug Nplog tas pab koj peb yog tshwm coj tshwj xeeb rua cov tuab neeg nyob Vitruvius. Es cov kev kawm no muab has lug ces kev kawm no yeej yog kev kawm zoo, kev kawm koj yuav siv rua taam siv, tau siv coj lug rua kev laag kev luam. Tsis tas li ntawd cov tuab neeg kws yuav tuaj qha li cov tuab neeg kws tub muaj lub neej zoo lawm, puab twb yog cov tuab neeg kws tsis muaj kev txom nyem txug nyaj txag lawm, puab tub ua lug lawm, puab txawj lug lawm no yom. Ces cov no ces yuav tuaj qha ces koj yuav muaj kev kws lug paub tas kev laag kev luam li cas, qha rua koj, koj yuav muaj peev xwm txawj hab yuav ua tau koj tug kheej no na yom. Qhov kawg no tas hab yuav rua koj dlhau moog ib tug tuab neeg kws zoo tshaj plawg li kws koj xaav tau ua, koj xaav ua no na yom. Yog tas koj xaav ua tug tuab neeg zoo tshaj plawg li cas, koj yuav ua tau tug tuab neeg zoo li hov no na yom. Ces ib tsoom phooj ywg, qhov no qhov tseem ceeb tshaj plawg hab. Ces thaum ib lu lug kws nws has rua peb suav dlawg lossis nws nyob rua huv peb lub website nws kuj has li no tas peb Vitruvius no lossis peb lub lag luam no yom, yeej yuav tsis nyuab, nws yuav tsis nyuab rua tuab neeg pum hab tuab neeg paub li no yom. Txhais tau tas tuab neeg yeej tsis pum hab yeej tsis paub peb li xwb no. Yog tas koj moog rua internet, koj moog online ces koj yeej tsis paub txug peb lub lag luam xwb li. Yog li ntawd ces koj ca le lug koom xwb. Qhov nuav, qhov nuav yuav yog ib yaam kws luj heev li rua koj lub neej no yom. Ces qhov no qhov kws nws has rua peb suav dlawg, hab qhov no yuav muab has ces peb zaaj npau suav no yog ib yaam kws luj kawg nkaus rua peb lub neej. Yog luj li cas, qhov kws luj ces qhov kws koj lub neej yuav hloov no xwb na peb. Ces li ntawd nws kuj has ntxiv tas li peb lub hom phaj luj thaum peb pib lug xwb na, yog yuav lug moog tsim ua ib yaam dlaab tsi kws kuas muaj qaab hau heev, hab nyob ruaj nyob khov, hab yuav nyob moog ntev no. Nws tsis ib yaam dlaab tsi kws lug nyob peb nub lauj li kws tej lag luam kws yav dhau lug peb txhad ua yom, tsis has crypto, tsis has mus kas fes, tsis has mus li has tshuaj vitamin lossis peb has supplements. Cov no nyob ib ntu xwb na yom, peb lub no mas yuav tsum nyob moog ntev no ib tsoom phooj ywg. Tsis tas li tas kws yaam kws peb yuav tsum kev peb moog tsuas yav tom ntej no mas yog ib yaam kws luj tshaj plawg kws txawv tshaj plawg li no yom. Magnificent, ib yaam dlaab tsi magnificent no mas txhais tau tas ib yaam kws txawv hab yeej ua rua peb xaav tsis thoob li no yom. Nws ib yaam kws nws yog lub lag luam lossis peb txuj kev npau suav kws yuav lug tom ntej no kws yog peb yuav moog txug no yom. Txuas li hab ntawd nws kuj has tas yaam kws tsim hov lawm no na yom, yog ib yaam kws tsis muaj ib yaam dlaab tsi kws yuav piv tau lossis pev tau li no yom. Txhais tau tas tam sim no yeej muaj cov zoo zoo lawm hab tab sis peb qhov no kuj tseem zoo heev li hab no na. Tseg zoo heev lawm no yom. Ces peb yuav pum tas mus Google lauj, Facebook lauj, YouTube lauj, tej ntau ntau yom, rau qhov mus rau sab technology ne, cov no cov lag luam luj na yom. Peb lub yuav yog ib lub kws lawv yuav luag piv txug cov no hab no na, lossis yuav luag piv tau txug cov no hab, tej zaum kuj txeev txawv tshaj cov no hab no nej tsoom phooj ywg. Ces li ntawd ces kuv tas ib hnub twg, one day, ib hnub tom ntej no, nyob rau teb chaws Amelikas no muab tsom xam lawm mas lawv txhua txhua lub xyoo na, ib lub xyoos twg muaj li 350,000 rau 400,000 tus tuab neeg Amelikas no dlhau lug mus tuab neeg nplua nuj kws yog millionaires. Cov tuab neeg kws muaj nyiaj million, nyiaj million dollar rau qab rau saum. Ces yog 350 rau 400,000 tus tuab neeg ces koj muab xam tas ib hnub no ces twb yog 1,000 tug tuab neeg no dlhau los ua millionaires. Hnub no xwb na, muaj li 1,000 tug los 1,000 tawm tus tuab neeg no dlhau los mus tuab neeg nplua nuj na, puab tsis txhawj txug puab lub neej has txug nyiaj txag li no yog puab twb dliam ntawm txoj kev kws lawv sawv ntxuv tsaus ntuj mam rov qab lug lossis nuj nqes na yog puab twb muaj sij hawm lawm nej tsoom phooj ywg. 1,000 tug tuab neeg nyob teb chaws Amelikas txhua txhua hnub na yog. Ces li ntawd tsoom phooj ywg koj puas xav tas ib hnub tom ntej no 1,000 tug ntawm ib hnub no yuav yog koj, lossis tas ib lub xyoo tom ntej lossis ib lub xyoo 4 xyoo 5 xyoo, lossis 2 xyoo 3 xyoo 5 xyoo 10 xyoo ntev los 10 xyoo tom ntej no, xav kom koj yog ib tug ntawm 350 rau 400,000 tus tuab neeg no yog ib tug tuab neeg muaj nyiaj. Ces ib tsoom phooj ywg, qhov no kuv xav ces yeej tsis muaj txuj kev rau kuv lawm. Tab sis kuv cia siab tas Victor Vias yuav pab tau kuv ib hnub twg, yuav txug kuv hnub hab ib tsoom phooj ywg. Peb cov kws lug nyob txug hnub no ib hnub twg peb yog ib tug no yom. Ces li ntawd Mister txuj kev npau suav lossis peb txuj kev npau suav, zaaj npau suav kws peb koom ua ke no na, nws has tas yog yaam kws ua ntawm no mas luj kawg nkaus lawm. Nws lub hom phaj tsis yog nws ua rua nws tus kheej xwb, tab sis nws yuav lug mus paab rua peb cov kws lug nyob txug lawm, kuas ib hnub twg peb txuj kev npau suav lug txug hab. Xws li kws muaj ib hnub twg peb dlhau lug mus ua ib tug lawv has kws tuab neeg kws muaj nyiaj muaj txaj tuab yaam nkaus hab no na. Yog qhov no yeej yog Mister nws txuj kev npau suav na, nws txuj kev npau suav pub rua peb sawv dlawg hab no ib tsoom phooj ywg. Ces ib tsoom phooj ywg, qhov no nyam qhuav yog qhov pib xwb yom, nyam qhuav yog luaj hauv paug xwb. Zoo li dlaim teb nyam qhuav luaj, hab zoo li tej noob nyam qhuav coj mus cog xwb, es nws tseem tshab tshab li xwb. Tsis tau yog tas luag tub noj taag luag tub sau taag yug mam mus, yug mam li mus, lawv has mus fawb tom qaab lossis li kws tej lag luam kws no peb cov ua lossis luag tub noj taag tshuav tej nyuag qub los yug mus fawb luag qub teb xwb lossis tej qub, luag tej qub xwb na yom. Ib tsoom phooj ywg, kuv has rua mej tas dlaim teb no tseem yog dlaim tshab tshab li, tseem tab tom cog noob xwb no ib tsoom phooj ywg. Ces nws yog lub sij hawm kws peb lug koom teg ua ke hab lug caum zaaj npau suav li no. Ces ib tsoom phooj ywg, kuv nug peb tas koj puas muaj npau suav hab yom? Koj puas muaj ib zaaj npau suav? Koj zaaj npau suav no yog koj pw sawv ces nov qaab lawm, lossis ib zaaj npau suav kws muaj hwj chim na? Koj puas muaj ib zaaj npau suav kws muaj hwj chim? Zaaj npau suav kuv pav rua mej, xyov mej xaav li cas tab sis mas kuv pum tau tas zaaj npau suav no yog ib zaaj npau suav kws muaj hwj chim heev. Tsoom phooj ywg, es yog has tas koj ho twb muaj npau suav lawm los zoo, yog koj tsis tau muaj npau suav hab txawm koj muaj npau suav lawm los peb caw koj lug koom peb lub npau suav, zaaj npau suav Victorious, vim rua qhov tas zaaj npau suav no yog ib zaaj kws yuav paab tau koj lub neej, peb suav dlawg lub neej. Tus nqe free xwb, tsis muaj nqe, yog koj tsis tau them ib nyaj dlaab tsi li. Tsis tas li ntawd koj lug nyob tsuag huv lawm ces nws tsis yuam koj li, yog koj tsis xaav nyob no los nws tsis khi koj dlaab tsi li. Koj tsis khi koj, koj tsis poob kev nyaj kev txaj li. Yog tas koj tsis xaav nyob tsuag huv lawm no los koj tshem koj lub npe tawm thaum twg los tau tuab yaam nkaus hab no yom. Ces ib tsoom phooj ywg, yog tas koj lug no na, yog tas koj lug koom tsuag huv no ces koj yuav tsum tau ntsug tus kws caw koj tuaj noog hnub no, ntsug nws thaam hab, es nws yuav xa ib tug link nyob rua internet coj tuaj rua koj, koj mam li tso npe nkaag lug tsuag huv. Ces tus ntawd nws yuav xa ib tug link tuaj rua koj tso npe tsuag huv na yom. Ces tus link ntawd koj tau tus link ntawd ces koj mus tso npe, ces thaum koj tso npe no ces koj tau muaj ntaub ntawv xws li koj npav pab cam tua lossis lwm yam ntaub ntawv kws nyob rua koj lub teb lub chaw kws yog npav pab cam tua los ID lossis passport tej hov ntawd yom, koj txhad lug nkaag tau hab nyob tau rua nuav. Ces tom qaab kws koj tso npe tag ces koj yuav tau lug koom rua peb hab tso npe lug koom rua peb cov chat group hab tuaj kawm nyob rua peb lub Zoom kev kawm hab, kom koj txhad le paub hab txhad le paab tau rua koj zaaj npau suav nuav kom yuav dlhau muaj tseeb rua koj no ib tsoom phooj ywg. Ces le no ib tsoom phooj ywg, kuv zoo sab kws mej tuaj nrug peb koom, tuaj koom kuv hab, es ua mej txhua txhia tus tsaug. Yog tas tshuav qhov twg tsis meej tsis to taub no los lub sij hawm no muab tso rua peb kev kws sib tham, mej tshwj xeeb peb cov kws tuaj tshab na yom. Yog tas tshuav qhov twg tsis meej tsis to taub no los kuv tso lub sij hawm rua peb, kuv lug teb peb cov lug lossis mej cov lug kws mej muaj no kws peb mam le txuas ntxiv rua lwm yam. Ua tsaug. Ok, tso tus coj. Ok, ua xib hwb Tsis Kawm tsaug kws nwg tseem lug muab ib cov npau suav los yog ib cov ntsuj zoo zoo coj lug qha rua peb hab. Es kuv ntseeg tau tas peb txhua leej txhua tug peb yeej muaj nyag ib zaaj npau suav los ib zaaj ntsuj rua peb tus kheej hab. Tsis tas le ntawd xwb, peb yeej pum tau tas cov kev laag kev laus los yog ib lub tuam txhaab twg yuav tshwm sim, ces nwg yeej yuav tsum muaj ib lub nam tswv yim los yog ib zaaj npau suav hab. Ces nwg yeej saib ntsoov rua nwg zaaj npau suav ces nwg le maam ua cov dlej num ntawd moog kom nwg ncav cuag nwg zaaj npau suav ntawd hab na. Es yog tas mej leej twg kws tuaj tshab rua mo nuav no los yog mej ho muaj lug nug txug has tas yog vim le caag peb txhad le muaj tuaj nyob zoo le nuav hab tuaj qha suav dlawg le nuav no ces mej tsaab teg, yog mej tsaab teg es peb txhad le paub tas mej yog cov kws tuaj tshab es saib mej puas muaj lug tsi nug txug. Peb cov nyob nuav neb mej puas caw leej twg tuaj le hab? Yog mej ho caw no los mej ho tawm lug ntshav mej cov tuab neeg hab os. Mej cov tuab neeg kws yog mej ho caw muaj leej twg tuaj nws ho muaj lug nug no los tias nws kuj tsis paub tsaa teg nyob hauv no hov, tas mej has nws lub npe peb mam li qhib rua nws tau mas. Tej tsis muaj lawm hab lauj. Kuv tsis pum leej twg tsaab teg lawm hab. Tsis muaj los hab yam zoo li hab xwb os, ho yog ho muaj no los li hais, peb ntshav sij hawm lug teb mej cov lug nug no xwb os. Ces ncu ntsoov yog tas ho tsis muaj leej twg no los li hais npaaj hab lwm hnub, txhua hnub Friday ne yom, lub sij hawm no na, hnub no lossis hmo no, ces peb yeej muaj kev kawm li no rua npaaj qha rua cov tshab lawm, cov tuab neeg kws tsis tau paub txug peb zoo lossis txawm leej paub peb lawm los nws paub tsis meej no ces mej caw puab tuaj has no xwb. Ok, yog has tas peb tsis muaj cov qhua tuaj tshab no ces kuv xaav has ob peb lus rua peb cov kws twb yeej lug nyob rua huv lub Victory with Ash los yog mej cov kws tsis tau lug yom, mej cov kws, ok, muaj ib tug tsaab teg. Koj muaj lug nug los? Paaj Xyooj nyob teb chaws Suav na. Paaj Xyooj, koj yog ib tug kws twb lug nyob rua Victory Ash lawm los yog koj muaj lug nug lwm yam? Kuv nug tias, kuv nug niam xwb tias ua cas kuv coj tau kuv tus niam hluas los rau npe, nws mus ua KVC sib liaj na. Qhov ko ces Qhov ko tes peb mam li tham rau hnub vas cas mas yom, peb mam tham rau hnub vas cas kws yuav lug nuav yog peb muaj teeb meem dlaab tsi kws yog peb ua tsis tau tej na, tes peb mam li tham rau hnub os. Dab mas yog na xib hwb Tsis Kawm. Ces kuv xav has rau peb cov kws tub lug nyob nuav na, es tam sim nuav yog tas mej tsis tau xaav tas mej yuav moog has tau cov sab nrau tuaj no los mej tsis txhob nyuaj sab hab, ho yog tas mej ho pum tau has tas muaj ib co tuab neeg kws puab yeej kho ua laag ua luam, puab yeej muaj zeem mug los yog puab yeej muaj npau suav es mej xaav qha rua puab los mej yim meem qha rua puab. Yog cov kws puab paub lawm ces puab tsis taag paub tas peb lub tuam txhab npe hu le caag, peb cov khoom le caag, peb tsuas has rua puab has tas peb muaj ib lub tuam txhab kws tam sim nuav tug tswv tseem taab tom txais cov tuab neeg lug moog ua member nyob rua huv xwb, peb lug ua lug cuv npe tej ntawd los peb kuj lug ua lug tso npe dlawb xwb, peb kuj tsis them nyaj. Es puab xaav paub has tas yog dlaab tsi no tes puab lug tso npe rua hab es txug nub kws tug tswv no nwg npaaj tau has tas qheb lawm ces nwg le maam tuaj qha lub tuam txhab rua peb. Ces thaum ntawd puab qhov kev txawv txim sab tas puab yuav ua ntxiv moog hab los puab tsis ua los nyob rua ntawm puab, tab sis peb lub tuam txhab no thaum peb has rua puab ces peb yuav tau has rua puab has tas thaum kws puab lug cuv npe kag lawm es ua ntej kws puab yuav nkaag tau moog rua tom puab lub hoob kas lossis yog puab lub back office no tes puab yuav tau lug ua KYC xws le kws puas taab xib hwb Tsis Kawm has twb yuav tso puab tej, yuav thaij puab tej driver license los puab tej passport los lossis yog puab tej npam paab cov tua rua huv yog vim le caag es txhad le yuav tau tso tej nuav, rua qhov peb lub tuam txhab no nwg tsis yog ib lub tuam txhab kws yuav tsis muaj tseeb, nwg yog ib lub tuam txhab tag tag, mas tug tswv nwg txhad le yuav tau kom peb yuav tsum tau ua tej ntawd es kom paub has tas peb yeej yog peb tag tag es tsis yog tas peb ca le laam taug laam tso npe xwb es yuav ua rua nwg tsis paub has tas peb yog ib tug tuab neeg tag tag no na. Ces kuv xaav muab qhov ntawm nuav coj lug qha me ntsis rua peb suav dlawg cov kws mej twb yeej ib txwm nrug peb nyob mej yeej paub has tas peb yeej has muaj has txaus txug tej nuav rua suav dlawg lawm hab. Es no kuv mej tsis txhob nyuaj sab txhob ntxhuv sab, es no kom peb nyob lawm los kom peb tsuaj sab tog moog txug rua nub kws peb tug tswv lub tuam txhab nuav nwg npaaj tau tas ces thaum ntawd peb yuav tau, peb yuav pum has tas nwg yuav zoo le caag rua peb tsuas yaam tom ntej xwb. Ok, muaj ib tug tsaa tes ntawm nuav seb koj has dlaab tsi os. Maiv Oob Vwj. Nyob zoo me, twb yog kuv coj tau Paj Tsua los cas Paj Tsua wb pais ua tsis laib li na yom, es qhov KYC tsis tuaj li twb puag hnub thib. Tsis hnov koj has. Ces koj tub lug cuv npe taag rua los? Tsis hnov koj has. Koj yuav tau qheb koj lub suab. Ok, yog tas koj has txug qhov ko, koj has txug qhov ko xwb no tes peb muab ca rua nub vas cas na, peb muab ca rua nub vas cas es peb mam li tuaj mam li qha rua, mam li qha es sub yog ua tsis tau qhov twg los peb txhad li paub qha rua nub ntawd. Nub no tes peb Peb tsis qha txug cov, peb tsis qha, peb tsis lug ua txug cov teeb meem kws peb ntsib ntawm ko. Ok, koj tas saib peb cov, peb ob peb tug thawj coj kws mej tuaj mo no na, saib mej puas muaj leej twg kws ho xav ntxiv ob peb lug rua nuav ces peb mam li xaus es Xov Zeb mam lug ua tug xaus. Ces kuv xav lug has peb lug rua peb suav dlawg, vim rua qhov tas nub nua ces yeej yog rua qheb rua txhua txhua tug. Ces mej cov kws tuaj nub nua ces nyob rua tom OnPassive cov kooj na, ok. Lub ib hlis nuav taag xwb ces peb yuav muab cov kooj tod kaw los. Ces yog has tas leej twg tseem nyob rua tod es tsis tau tug leej lug nkaag rua lub tuam txhab tshab no ces mej tiv tuaj peb cov thawj coj ib leeg tug twg na, ok. Es peb mam li nrhav txug hauv kev paab mej os. Yog tas mej tsis hu peb no ces peb tsis paub, ces txug nub ho peb muab lub cov kooj kaw taag lawm ces mej tsis muaj kev moog lawm na. Ok, yog tas koj muaj cov phooj ywg kws tseem nyob rua huv es koj no xav has tas puab yuav nrug peb caum lub tuam txhab tshab hab no ces koj tiv tuaj rua puab es kuas puab hu rua peb na, ok, kuas puab hu rua peb leej tug twg es peb mam li nrhav txug kev paab rua puab. Yog tas puab yeej paub has tas puab yuav moog txuas rua ntawm leej twg lawm, mej yeej paub has tas mej yuav txuas rua ntawm leej twg lawm no ces mej no ca le hu ncaj qha rua tug tuab neeg ntawd xwb es kuas nwg xa nwg tug leej rua koj xwb os. Yog tas koj tsis paub tas leej twg no ces koj hu tuaj rua peb na es peb mam li nrhav txuj hau kev lug paab koj na, ok. Es yog tas koj tsis has tuaj yog peb tsis paub los ces txug nub peb muab lub kooj kaw lawm ces koj tsis muaj hau kev moog lawm. Es taag lub ib hlis no xwb na ces peb yuav kaw cov kooj nyob rua tom lub OnPassive, ok, es peb yuav tsis muaj cov tod lawm, vim peb lug nyob rua lub tuam txhab tshab ces peb lug tsim dlua cov kooj tshab cov nyoov tshab ces peb lug nyob rua huv lawm xwb. Ces mej cov kws lug rau npe lawm no ces yog tas koj lug rau npe taag lawm no ces koj, txawm koj ua KYC hab tsis tau ua KYC taag los koj muab koj lub npe tshu tawm tom lub kooj OnPassive. Yog koj tsis paub tshu no ces koj has rua koj tug meb es kuas koj tug meb lossis tug kws tswj lub nyoov ntawd na, es nws muab koj tshu tawm huv lub nyoov ntawd es sub koj txhad le tsis nyob ob peb lub kooj le no na, ok. Es peb yuav tsum tau le sub peb txhad le manage tau peb cov kooj es txhad le tsis muaj cov tuab neeg cuav lug nyob rua huv na. Ok, so zag nuav ces peb lug nyob rua lub Victory with Ash no ces peb yuav tuaj cov tuab neeg kws muaj npe tag tag xwb, muaj npe tseeb xwb os. Ok, yog cov tuab neeg tag xwb, cov tuab neeg kws sau npe ua dlog dlig ces tej zag peb yuav tsis txais cov ntawd hab no na. Ok, rua qhov lub tuam txhab no yog ib lub real company, yog ib lub tuam txhab muaj tseeb, yog ib lub koom tis muaj tseeb ces peb yuav tau ua kom lawv le txuj cai no. Ok, so thov nqug hu rua txhua leej txhua tug es caw suav dlawg lug nrug peb moog rua lub tuam txhab tshab. Tug nqe yog nqe dlawb xwb na, koj lug nqe peev dlawb xwb os. Ok, es tom hauv ntej mas peb tsis paub tas yuav puas muaj nqe them le caag, tab sis tam sim nuav peb lug rau npe ua ib tug tswv cuab ces yog lug rau npe dlawb xwb es no yuav tsum muaj 18 xyoo rov sau txhad le lug ua tau. Es no thov nqug hu rua txhua leej txhua tug na. Ok, ua tsaug. Tsis hnov koj, qhib koj lub suab os mais. Qhib koj lub suab tsis hnov koj. Ok, sorry, kuv tseem tsug somebody tham phone. Yeah, ua tsaug es puas muaj leej twg lug has dlaab tsi ntxiv hab yog tas peb cov kws, peb cov thawj coj na? Yog tsis muaj no ces muab lub sij hawm no rua Xauv Zeb lug has xaus. Xauv Zeb puas tau tuaj? Kuv nyob nuv os. Ok. Ua tsaug ntau, mas kws muab lub sij hawm rau kuv. Kuv yog Xauv Zeb Yaj nyob rau teb chaws Amelikas na. Kuv peb ncu ntsoov has tas thaum peb nam peb txiv na yom, thaum peb yuav quav pib mus kawm ntawv mas tseem nyob teb chaws twg los kav lam na, yuav kom peb mus kawm kom tau doctor xwb na yom, lawyer hab lwm tug kws muaj muaj suab muaj npe xwb, tej qhov chaw luj luj xwb, tej nyuag kws yuav mus ntxuav hoob nab los tej nyuag ua ntaub ua ntawv me ntsis tom tej mas luag yeej tsis has li yom. Ntawd yog yus nam yus txiv txuj kev npau suav rau yus na. Tab sis nws tseem muaj ib txuj kev npau suav rau peb txhua leej txhua tus hab. Txuj ntawd yog txuj has tas kom peb yuav dlhau luag ib tug kws muaj suab muaj npe, es luag muaj rooj noj rooj haus no ces luag yuav xub xub nqug yus mus rau saum lub rooj es yus ua tus tug los yog yus yog paab kws xub xub noj na. Ces qhov yaam nuav ces yog ib yaam kws nyob rau huv Victoria v Ash nuav ces peb yog cov hov yog tas peb lug na, tam sim nuav tseem qhib qhov rooj rau peb txhua tug lug es peb tseem tau lug mus nyob rau huv lub rooj ntawd es peb yog cov kws nws xub xub lug nce rau saum lub rooj noj mov na. Es luag tub tsau txhua yaam txhua tsaav nyob rau saum lub rooj lawm ces peb sawv dlawg yog cov kws lug nyob rau huv ces yog cov kws yuav lug mus, yog cov kws xub xub nyob saum lub rooj noj mov. Yog li hov yog has tas kws koj xaav has tas kws koj tub nov xib fwb thaam taag lawm es yog ib qhov kws koj kev npau suav los yog koj txuj kev kws koj xaav tau los nyob ntawm koj lub sab koj txuj kev xaav has tas ntawd yog ib txuj kev kws koj yuav caum hab no los kws ho ntsug rau tus tuab neeg kws caw koj tuaj ntawd thaam na, kws nws mam muab tus link rau koj, kws koj lug mus register rau huv los koj sau npe rau huv. Es ua tsaug rau kws Maim lug mus coj rau peb hab muab kev tshaaj tawm rau peb, lug mus rau nam xib fwb lug muab ib co lug kws zoo zoo rau peb. Cov lug nuav yog tas peb txawj noog ces peb tub yuav khaws tau coj mus khu rau peb lawm. Es tsis taag li ntawd ua tsaug rau xib fwb Tswv Kawm kws lug muab qhov cov lug kws tseem ceeb has txug ob peb txuj kev npau suav rau peb noog. Yog tas peb txawj noog lawm peb txuj kev npau suav hov yog peb txuj kev npau suav kws nws zoo heev hab nws tshwm sim lug lawm na. Ces yog li ntawd no ces qhov ntawd yog ib qho hab ua tsaug rau peb txhua tug kws nws tub lug mus ua member los yog ua tswv nyob rau huv lub tuam txhaab nuav es kws mej ho tuaj txhawb dlaag txhawb zug hab mej ho ua tsaug rau cov kws caw cov kws qhua tuaj hab. Es txawm yog muaj cov qhua tuaj huv nuav es mej ho xaav has tas kws mej tsis tau muaj lug nug dlaab tsi no los kws nws kuj yog ib qho kws ua rau mej xaav. Es kws thaum mej xaav lug es mej xaav has tas, o, nuav yog ib qhov chaw kws los yog ib lub lag luam kws koj xaav lug koom nrug peb no los hu rau tug kws caw koj tuaj na. Es kws nyob rau huv nuav no ces yog koj txuj kev xaiv, yog tsis yog peb yuav tsis yuam koj lug mus nyob rau nuav tab sis tso tshaav rau koj es koj xaiv has tas tsim nyog koj lub hab kws yaam kws koj caum no los koj muab coj mus xaav rua es kws koj muaj lug nug dlaab tsi ho hu rua tug kws caw koj tuaj. Es ua tsaug ntau rua lub sij hawm na. Kws peb suav dlawg ho kws moog zoo peb txhua tug. Ok, sib ntsib dlua na. Sib ntsib dlua na.